Nyob zoo ib tsoom kwv tij thiab tsoom ntseeg txhua leej txhua tus. Kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv tseem muaj lub sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws thiab. Yog ntawm hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj txhawb peb lub zog, es zoo siab txais tos peb tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus txav rov qab los peb yuav rov qab los tham Vajtswv txoj lus ua ib ke nyob rau hnub no. Yog ntawm yam uas kuv yuav tham nyob rau hnub no, yog kuv yuav tham txog Vajtswv txoj kev cai. Vajtswv txoj kev cai puas tsim nyog peb yuav rov qab los coj lawm? Peb puas yuav coj raws li Vajtswv txoj kev cai los tsis coj? Muaj coob ntau tus ntseeg tseem tsis tau to taub txog qhov no. Es thaum peb nyeem Mauxes 10 nqe kev cai uas Mauxes sau saum roob Xinais, es peb pom tau hais tias zoo heev, thiab peb tseem niaj hnub coj txoj kev cai ntawd. Es yog li ntawd hnub no peb yuav los sib tham seb peb yuav coj ntxiv mus lossis peb yuav tsis coj. Es peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus nyob ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 3 nqe 21 mus tag rau ntawm nqe 29 seb Vajtswv txoj lus hais li cas rau peb. Nqe 21 mus hais tias, yog li ntawd Vajtswv txoj kev cai tawm tsam Vajtswv lo lus cog tseg los? Yeej tsis yog li ntawd. Yog muaj ib txoj kev cai uas cawm tau tib neeg txoj sia, Vajtswv yeej yuav coj tus uas ua lawv li txoj kev cai los nrog Vajtswv sib raug zoo. Tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias, txhua tus uas nyob hauv qab ntuj no puav leej yog tib neeg txhaum huv tib si, kom txhua tus uas ntseeg thiaj yuav tau txoj koob hmoov uas Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab pub rau tus uas ntseeg Yexus Khetos. Thaum tseem tsis tau txog lub sij hawm uas yuav muaj tib neeg los ntseeg, Vajtswv txoj kev cai yeej ib txwm khi peb los txog thaum uas peb paub los ntseeg. Yog li ntawd, Vajtswv txoj kev cai zoo ib yam li tus uas saib peb los txog lub sij hawm uas Yexus Khetos los. Vajtswv thiaj suav hais tias peb txhua tus uas ntseeg Yexus yog neeg ncaj ncees. Nim no twb txog lub sij hawm uas tib neeg paub los ntseeg lawm, yog li ntawd Vajtswv txoj kev cai thiaj tsis kav peb lawm. Yog li ntawd cov kwv tij, Vajtswv txoj lus nqe no hais tias, Vajtswv txoj kev cai uas yog 10 nqe kev cai uas Mauxes sau thiab ntau nqe kev cai ntxiv uas cov neeg Yudais tsheej thaum ub lawv coj, niaj hnub no peb puas coj los tsis coj yom? Vajtswv txoj lus no twb hais tias, yog li ntawd Vajtswv txoj kev cai zoo ib yam li tus uas saib peb los txog lub sij hawm uas Yexus los. Ces txhais tau tias thaum uas tsis tau muaj Tswv Yexus, neeg tsis tau txawj los ntseeg Tswv Yexus ces neeg yuav tsum coj raws li txoj kev cai. Tiam sis hnub no Tswv Yexus twb los yug lawm, nws twb los tuag theej peb lub txhoj lawm puas yog? Yog li ntawd txoj kev cai ntawd tsis khi peb lawm. Tsis khi no mas txhais tau hais tias tsis coj lawm no na yom. Puas yog cov kwv tij? Tsis khi peb lawm, tsis kav peb lawm. Txhais tau tias txoj kev cai ntawd tsis muaj hiệu lực yuav kav peb lawm, tsis muaj nuj nqis yuav kav peb lawm. Es tsuas yog kav tau cov neeg Yudais txheej thaum ntawd xwb puas yog? Es tam sim no cov neeg uas ntseeg Tswv Yexus ces txoj kev cai tsis muaj feem yuav kav lawv, vim rau qhov Vajtswv txoj kev hlub kav lawv lawm puas yog? Li ntawd txoj kev cai thiaj li yuav tsis kav lawv. Ces qhov no txhais tau hais tias, qhia tseeb meej rau peb paub tseeb hais tias, thaum peb los ntseeg Yexus lawm ces peb tsis coj raws li Mauxes txoj kev cai lawm. Es tus uas tseem coj raws li Mauxes txoj kev cai thiab no ces tus ntawd nws tseem tsis tau los ntseeg Yexus, mas nws thiaj li yuav tsum coj txoj kev cai ntawd kom Vajtswv suav hais tias nws yog neeg ncaj ncees. Tab sis Vajtswv txoj lus no twb hais tias, tab sis Vajtswv txoj lus hais tias, txhua tus uas nyob hauv qab ntuj no puav leej yog neeg txhaum huv tib si, kom tus uas ntseeg thiaj yuav tau txoj koob hmoov uas Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav pub rau cov uas ntseeg Yexus Khetos. Es txhais tau tias peb tseem yuav coj txoj kev cai ntawd zoo npaum li cas los Vajtswv txoj lus yeej yuav tsis suav tias peb yog neeg ncaj ncees, tsuas yog suav tib cov neeg uas ntseeg Tswv Yexus Khetos xwb thiaj yog neeg ncaj ncees, es kom cov neeg uas ntseeg Yexus Khetos thiaj tau txoj koob hmoov uas yog txoj kev cawm dim thiab txoj kev ncaj ncees, es tsis yog cov uas xyaum coj raws txoj kev cai. Es cov neeg Yudais txheej thaum ub lawv hais tias cov coj raws txoj kev cai thiaj yog neeg ncaj ncees, lwm haiv neeg ces tsis yog neeg ncaj ncees. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias txhua tus neeg nyob hauv ntiaj teb no puav leej yog neeg txhaum huv tib si, tshwj cov neeg ntseeg Yexus xwb, tsis hais cov neeg uas coj raws txoj kev cai thiab lwm haiv neeg los puav leej yog neeg txhaum huv si, es tshwj cov uas ntseeg Yexus xwb thiaj yog neeg ncaj ncees. Ntawd, es hnub no peb paub tias txawm peb yuav coj txoj kev cai ntawd zoo npaum li cas, coj tag nrho 10 nqe thiab coj ntau nqe uas cov neeg Yudais txheej thaum ub lawv coj los, peb tsis yog neeg ncaj ncees, rau qhov Vajtswv txoj lus twb suav hais tias txhua tus neeg nyob ntiaj teb no puav leej yog neeg txhaum huv tib si, es kom cov ntseeg Yexus xwb thiaj yog neeg ncaj ncees xwb. Ces txhais tau tias peb los ntseeg Yexus lawm ces peb tsis tsum yuav coj Mauxes txoj kev cai lawm. Tsis hais tej kev cai uas ua kev cai txiav, tsis hais tej kev cai uas ua kev cai ntxuav, tsis hais ntau yam kev cai xws li 10 nqe kev cai los peb tsis tsum yuav coj lawm vim rau qhov twb dhau sij hawm lawm puas yog? Twb dhau lub sij hawm uas yuav coj lawm, twb txog lub sij hawm uas peb los ntseeg lawm. Kom peb paub txog txoj kev ntseeg no yom, ces paub los ntseeg yog ntseeg li cas yom, ces yog kom peb paub txoj kev ntseeg ces peb kawm ntxiv mus. Nim no nej txhua tus uas ntseeg, nej puav leej yog Vajtswv cov me nyuam, rau qhov nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm. Nej twb ua kev cai raus dej rau sawv daws pom lawm hais tias nej yog cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, nej thiaj coj tau nej tus yam ntxwv zoo ib yam li Yexus Khetos tus. Yog li ntawd nej txhua tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, tsis hais cov Yudais lossis lwm haiv neeg, cov uas ua qhev lossis cov uas tsis ua qhev, tsis hais poj niam lossis txiv neej, sawv daws puav leej koom ib lub siab rau hauv Yexus Khetos. Nej txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos, nej puav leej yog Anplahas cov xeeb ntxwv. Nej yeej yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg lawm hais tias Vajtswv yuav muab pub rau nej. Yog li ntawd cov kwv tij, thaum peb los ntseeg Yexus Khetos, ces cov xib hwb twb muab peb ua kev cai raus dej tag meeg neeg ntiaj teb hais tias peb tsis yog cov neeg Yudais lawm, peb tsis yog lwm haiv neeg lawm. Hnub no peb yog haiv neeg uas ntseeg Yexus lawm, es peb yog Yexus cov me nyuam lawm, peb yog Yexus cov kwv tij lawm, yog peb yog Yexus cov kwv tij. Peb tau los ua Vajtswv cov me nyuam. Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub puas yog? Yog li ntawd hnub no peb tau los ua Vajtswv cov me nyuam, ces kuj yog tau los ua Vajtswv cov tub cov ntxhais lawm thiab. Ces hnub no peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, peb tsis yog cov neeg Yudais txheej thaum ub, ces peb yuav tsis tsum coj txhua nqe kev cai uas cov neeg Yudais ib txwm coj. Raws Vajtswv txoj lus hais mas cov neeg Yudais ntawd lawv coj txoj kev cai ntawd kom lawv txawv lwm haiv neeg, kom neeg ntiaj teb paub hais tias cov neeg uas coj raws txoj kev cai no mas yog Vajtswv haiv neeg, es cov tsis coj ces yog lwm haiv neeg. Tab sis nim no neeg twb paub los ntseeg Yexus lawm, Yexus twb yog lub hauv paus ntawm txoj sia, ces peb los ntseeg Yexus lawm ces peb tsis coj raws txoj kev cai lawm, es peb los coj raws li txoj kev ntseeg Yexus lawm xwb. Es Vajtswv txoj lus no twb hais tias txoj kev cai ntawd tsuas yog tus uas saib peb los txog thaum uas Tswv Yexus los yug xwb. Ces thaum Tswv Yexus los tuag theej peb lub txhoj lawm ces thaum ntawd txoj kev cai ntawd yuav tsis saib peb lawm, rau qhov Tswv Yexus twb los saib peb lawm, thiab rau qhov txoj kev ntseeg Yexus no twb los kav peb thiab coj peb lawm. Es peb los ntseeg Yexus ces peb twb muaj feem los ua Vajtswv cov me nyuam, peb twb muaj feem los koom nrog Vajtswv lawm. Yog yav thaum ub tsis tau muaj Tswv Yexus ces cov neeg txheej thaum ub lawv yuav tsum coj tej kev cai no, ua kev cai ntxuav thiab ua kev cai theej txhoj thiab coj ntau yam kev cai, es kom lawv thiaj li cuag tau Vajtswv. Tab sis nim no peb, ces peb twb los ntseeg Yexus lawm. Thaum peb ntseeg Yexus ces txhais tau tias peb twb muaj feem los cuag tau Vajtswv lawm, los ua Vajtswv haiv neeg lawm, twb los ua Yexus Khetos cov me nyuam lawm, twb los ua cov ntseeg lawm. Ces hnub no cov ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg mas nws txawv qhov ntawd. Es txawm niaj hnub nim no los tseem muaj cov neeg txheej thaum ub los yeej tseem coj txoj qub kev cai, tseem so hnub xya thiab, tseem ua kev cai theej txhoj thiab, tseem ua ntau yam kev cai. Tab sis peb cov ntseeg Tswv Yexus ces peb tsis ua li ntawd lawm. Ces txhais tau tias txoj kev cai uas Mauxes sau saum roob Xinais peb tsis coj lawm, thiab ntau nqe kev cai ntxiv los peb yeej tsis coj lawm. Es peb los ntseeg Yexus ces Vajtswv tus ntsuj plig yuav nyob peb lub siab, yuav pab peb kom peb ua tau neeg zoo neeg ncaj ncees, thiab ua tau lub neej haum Vajtswv siab, thiab ua tau lub neej ua tau tus yam ntxwv zoo ib yam Yexus puas yog? Vajtswv pab peb kom peb ua tau li ntawd. Thiab peb cov ntseeg Yexus, peb koom Yexus txoj kev hlub, txoj kev theej txhoj, txoj kev cawm dim, ces Vajtswv suav tias peb ncaj ncees vim rau qhov peb los ntseeg Yexus puas yog? Peb los saib ntawm nqe 23 hais tias thaum tseem tsis tau muaj sij hawm kws yuav muaj tib neeg los ntseeg, Vajtswv txoj kev cai yeej ib txwm khi peb los txog thaum uas peb paub los ntseeg. Yog li ntawd Vajtswv txoj kev cai zoo ib yam li tus uas saib peb los txog thaum uas Yexus Khetos los. Vajtswv thiaj suav hais tias peb txhua tus uas ntseeg yog neeg ncaj ncees. Yog li ntawd, thaum uas tsis tau muaj Tswv Yexus ces cov coj txoj kev cai yog neeg ncaj ncees, tab sis nim no twb muaj Tswv Yexus lawm, yog koj tseem coj txoj kev cai thiab ces Vajtswv tsis suav tias koj neeg ncaj ncees lawm. Tsuas yog koj los ntseeg Tswv Yexus xwb es Vajtswv thiaj suav tias koj neeg ncaj ncees yom. Ces hnub no koj thiab kuv peb sawv daws twb los ntseeg Yexus lawm, ces koj thiab kuv peb sawv daws twb yog neeg ncaj ncees lawm puas yog? Yog hnub no koj tseem hais tias koj tsis tau neeg ncaj ncees thiab vim rau qhov koj ua tsis tau zoo, koj coj tsis tau raws txoj kev cai no mas, yog koj tsis tau ntseeg Tswv Yexus. Rau qhov txhua tus ntseeg Tswv Yexus ces nws yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv suav tias nws ncaj ncees lawm. Vim rau qhov Yexus twb tuag theej peb txhoj ces ua rau Vajtswv zam peb lub txim es Vajtswv suav tias peb neeg ncaj ncees lawm. Es ntawd koj yuav tsum ntseeg tias koj yog neeg ncaj ncees vim rau qhov koj twb ntseeg Yexus lawm. Es ntawd txoj kev cai thiaj tsis khi koj. Yog koj tseem tias kuv ua tsis tau thiab xyaum tsis tau raws txoj kev cai mas kuv tsis ncaj no mas, koj tseem tsis tau lees yuav Tswv Yexus txoj kev theej txhoj. Koj tseem tsis tau lees yuav Tswv Yexus txoj kev cawm dim los pab koj. Koj tsum paub tias neeg ntiaj teb txhua tus puav leej yog neeg txhaum, tsis hais cov xyaum coj kev cai thiab cov tsis xyaum los puav leej yog neeg txhaum huv si, tsuas yog cov ntseeg xwb thiaj tsis yog neeg txhaum no na. Es yog tias peb ntseeg lawm ces peb tsis yog neeg txhaum, peb ntseeg lawm, peb neeg ncaj ncees lawm. Qhov no kuv tsis tau hais kom peb khav tias peb neeg ncaj ncees, tab sis kom peb paub tias peb yeej yog neeg txhaum xwb, txawm yuav ua li cas los peb yog neeg txhaum. Tab sis Vajtswv suav tias peb neeg ncaj ncees xwb no na yom. Kom peb paub tseeb li ntawd, peb txhua tus ntseeg ces Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees tab meeg Vajtswv lawm, peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov li ntawd. Es hnub no ces lo lus teb uas kuv yuav muab qhia meej rau peb tias hnub no peb los ntseeg Yexus lawm ces peb tsis tsum coj raws txoj kev cai lawm, es peb los coj raws li txoj kev ntseeg lawm xwb. Txoj kev ntseeg ces hais tias Vajtswv twb zam peb lub txim lawm. Txoj kev ntseeg hais tias peb ua tsis tau neeg zoo tab sis peb los ntseeg Yexus ces Vajtswv twb suav tias peb neeg ncaj ncees lawm. Txoj kev ntseeg tias Vajtswv yuav tso Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob peb lub siab, pab peb kom peb ua tau neeg zoo thiab ua tau neeg ncaj ncees. Qhov ntawd yog txoj kev ntseeg, peb twb los ntseeg Yexus lawm ces peb cia siab rau qhov ntawd thiab ntseeg qhov ntawd. Tsis txhob txhawj tias ib tsam koj ua tsis tau zoo ces koj yuav tsis tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Txhob txhawj tias ib tsam koj ua tsis tau zoo ces koj tsis yog neeg ncaj ncees. Tab sis peb yog tus ntseeg lawm ces Vajtswv twb suav tias peb yog neeg ncaj ncees lawm. Ces hnub no peb tsuas tham me ntsis ntawd xwb. Yog tias lwm hnub muaj sij hawm no peb rov qab los tham lwm yam ntxiv. Ua tsaug rau tus phooj ywg thiab cov kwv tij nej twb mloog los txog thaum xaus no thiab. Thov Vajtswv nrog nej nyob thiab pab nej kom nej yim hnub yim nyob ze Vajtswv. Tsis yog tias mloog tag lawm yuav ua kev nyuaj siab rau nej, tab sis mloog tag lawm los thov kom ua tau ib txoj kev kaj siab rau nej thiab pab tau nej kom nej dhau los mus paub Vajtswv heev dua qhov qub, nyob ze Vajtswv dua. Es yav tag los nej tsis tau paub ces hnub no nej paub thiab hnov lawm, nej yuav dim ntawm txoj kev txhaum los ua neeg ncaj ncees los ntawm Yexus. Peb tham ntawd xwb, peb mam li sib ntsib dua.